كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا اللهم علما. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد. Сийлахь волу АллахӀ боху, أستعيذ بالله: الله لا إله إلا هو. АллахӀ иза воцург кхин цхьа а Дела вац, الحي дийна ву иза, القيوم, ша шен лайшин гӀуллакхаш кхочушдеш, цу гӀуллакхашна Ӏуналла деш дӀахӀоьттинарг ву иза. أي جل ثناؤه, сийлахь хилла-кх и АллахӀ хеставар, هو المستحق للعبادة, иза шена Ӏибадат дан хьакъ дерг ву-кх иза. ХӀунда аьлча цо ша дерг хьакхоьллина хилча, ткъа хьакхоьллина долчу хьакъ ду-кх ша хьакхоьллинчун Ӏибадат дан. لا معبود بحق سواه, и воцург хьакъ дац-кх цхьа а Ӏибадат дан. Ай, цунна бен Ӏибадат догӀуш дац-кх, и воцчун цхьанна хӀуманна Ӏибадат догӀуш дац. هو واحد أحد, цхьаъ ву-кх иза, فرد صمد, ша цхьаъ ву иза, массо а хӀума шегахь хьашт дерг ву иза, ша цхьанна хӀуманна хьашт доцург ву иза. الحي, дийна ву-кх боху АллахӀа. الله لا إله إلا هو الحي. Дийна верг ву ша боху. أي الباقي الدائم. Даиман вусар вер ву ша, الذي لا يفنى. ЦӀа а дӀавер воцург ву ша, ولا يموت. ЦӀа а лийр воцург ву ша боху АллахӀа. القيوم боху АллахӀа. أي القائم على تدبير شؤون العباد. Шен лайши, ша кхоьллина болу шен лайши гӀуллакхаш, церан хьашташ, уьш леладош, уьш лелош, цаьрга хьош дӀахӀоьттинарг ву-кх ша боху АллахӀа. لا تأخذه سنة ولا نوم, наб озъяро а, я наб яро а дӀалоцуш вац ша боху АллахӀа. أي لا تأخذه غمضة عين, наб озийна бӀаьргаш дӀакъовларо цо а дӀалоцуш вац и АллахӀ, ولا نوم أصلا, я набаро дӀалоцуш а вац иза. لأن النوم, хӀунда аьлча наб, أخو الموت, валаран ваша волун дела, وربنا, ткъа вай Дела, لا ينام, леш вац иза, ولا يموت, لا ينام, наб еш вац иза, ولا يموت, я леш а вац иза. وفي الحديث, Делан Элчано шен хьадисехь хьахдина-кх, عليه الصلاة والسلام: إن الله لا ينام, бакъволу АллахӀ наб еш вац иза, ولا ينبغي له أن ينام, я наб яр цуьнга догӀуш хӀума дац иза. يخفض القسط ويرفعه, шена луучунна дукха рицкъ ло цо, шена луучунна кӀезиг рицкъ ло цо. حجابه النور, цуьнан парда иза нур ду-кх, ша кхоьллина долу халкъех и къайлавоккхуш, и дӀахьулвеш долу, цуьнан парда иза нур ду-кх. لو كشفه, цо и нур дӀадаьккхича, لأحرقت سبحات وجهه, оцу АллахӀа и шен нур дӀадаьккхинехьара, لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه. И АллахӀан юьхь хьан мел гина долу хӀума дагийна дӀадер ма дара-кх, цо и шен нур дӀадаьккхинехьара. أخرجه مسلم дехцана иза. ТӀаккха кхидӀа боху АллахӀа: له ما في السماوات وما في الأرض, шена ду-кх стигланашна а, латтана тӀехь мел долу хӀума, шен ду-кх боху АллахӀа. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه, ткъа цунна гергахь мила ву-кх цо пурба ца делча шафаӀат дан, ай, цхьа а вац бохург ду. أي جميع ما في الكون ملكه, цо мел хьакхоьллина мел долу хӀума иза цуьнан паччахьалла ду-кх, والخلق عبيده, цо схьакхоьллинарг иза цуьнан лайш бу-кх уьш. ولا أحد يستطيع أن يشفع لأحد يوم الحشر. Кхана долу къематдийнахь нах гӀовтточу дийнахьа цунна гергахь цхьа а вац кха кхечунна тӀе а хӀоьттина шафаӀат дан йиш йолуша, إلا إذا أذن الله له في ذلك, АллахӀа пурба делчий бен. وهذا بيان لعظمته وكبريائه. ХӀара ду кха билгало и АллахӀ сийлахь хилара, и АллахӀ лекха хилара. ТӀаккха дӀабоху АллахӀа: يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. Шена ша кхоьллина долу халкъан, ша кхоьллина болу лайшна гуш дерг а, царна ца гуш дерг а хаьа-кх шена, боху АллахӀа. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. ТӀаккха оцу ша хаийтинарг бен шен Ӏилманах хууш цхьа а да вац-кх, боху АллахӀа. أي يعلم سبحانه ما هو مشاهد للبشر. ЦӀена волу АллахӀана хаьа-кх ша кхоьллина долу адамашна гуш дерг а хаьа цунна, وما هو غائب عنهم, царна ца гуш къайлаха дерг хаьа-кх цу АллахӀана. من أمور الدنيا, дуьненан белхаш хуьлийла иза, والآخرة, эхарт белхаш хуьлийла иза. ولا يدرك أحد من الملائكة والأنبياء وسائر الخلق من علم الله شيئا إلا ما أطلعهم سبحانه عليه. ТӀаккха цхьанна стагана ца хаьа-кх, цхьанна хӀуманна ца хаьа-кх, малайкашах хуьлийла иза, пайхамарш хуьлийла иза, я кхидӀа долу кхоллар хуьлийла иза, царна цхьаннийн ца хаьа-кх من علم الله شيئا, АллахӀигахь долу Ӏилманах долу цхьа хӀума ца хаьа-кх царна. إلا ما أطلعهم سبحانه عليه, АллахӀа шайна хаийтинарг бен. АллахӀа хаа ца хоуьйтуш къайладаьхьнарг иза цхьанна дена, я малайкана, я пайхамаршна, я кхидӀа долу халкъана хууш дац иза. وسع كرسيه السماوات والأرض. ТӀаккха кхидӀа боху АллахӀа: وسع كرسيه, оцун курсийно чулаьцна-кх السماوات والأرض, стигланаш а, латта а. Ай, оцу стигланел а, латта, стигланашел а, латтел а доккха ду-кх шен курс, боху АллахӀа. ولا يؤوده حفظهما. И стигланаш а, и латта а, иш лардаро ша шена хало еш цхьа а хӀума дац-кх, боху. Ай, иш лардинера аьлла шена хало хуьлуш яц-кх цунах, боху. وهو العلي العظيم, и лекха верг а, сийлахь верг ву-кх иза. أي أحاط كرسيه بالسماوات والأرض, стигланаш а, латта а чулаьцна-кх цун курсис. لعظمته وسعته, и доккха хилар бахьана долуш. Иза оцу стигланашел а, латтанел иза доккха хилар бахьана долуш. ولا يؤوده حفظهما, и стигланаш а, и латта а лардаро шена хало еш дац-кх, боху. أي لا يثقله ولا يعجزه سبحانه حفظ السماوات والأرض وما فيهما من المخلوقات. ТӀаккха и стигланаш а, латта а, уьш лардаро а, цу тӀехь долу халкъ лардаро а шена хало еш, я шен ша гӀорасиз веш хӀума дац-кх, боху. هو جل وعلا, сийлахь ву-кх иза, лекха ву-кх иза, العلي, лекха ву иза, فوق خلقه, шен кхолламел лекха ву-кх и АллахӀ. ذو العظمة والكبرياء, сийлахь лекха верг ву-кх иза, والجلاء. والكرسي, тӀаккха хӀокху аятехь хьахийна долу курси, иза хӀун ду аьлча, أحد مخلوقات الله العظيمة. АллахӀа кхоьллина долу доккха долуш долу цуьнан кхолламашех цхьаъ ду-кх иза. هو بالنسبة إلى العرش, ткъа Ӏарши, и курси аьлча, и шиъ юх-юха хоттадича, كحلقة في صحراء واسعة. И шиъ, и курси оцу Ӏаршига дилча, и курси оцу Ӏаршана хьалха мел ду аьлча, курси цхьаъ ду, Ӏарш цхьаъ ду, и шиъ цхьаъ дац иза. Курси Ӏаршана хьалха дилча муха хир дара иза аьлча, كحلقة في صحراء واسعة, йоккха йолу гӀам аренгахьа йолу цхьана буьртиге миссел. Йоккха йолу гӀам аренга юккъера цхьа буьртиг мел жима хир бара оцу гӀам аренгана хьалха. Иштта ду-кх и курси оцу Ӏарший, и Ӏарш доккха ду бохург ду иза. И Ӏарша оцу курсийла доккха ду иза. ТӀаккха йоккха йолу гӀам-аренга юкъера цхьа буьртиг гӀум хьаэцча, и мел жима хир дара оцу гӀам-аренан хьалха. Иштта ду-кх и курси оцу Ӏаршан хьалха. لا يعلم سعتها إلا الله. ТӀаккха оцунна йоккхала иза цхьа АллахӀ воцчунна хууш дац иза. وإذا كان الكرسي لا تسعه سماوات ولا أرض فكيف بالعرش العظيم. ТӀаккха и курси, оцу курсиса стигланаш а, латта а чулоцуш хилча, ай и курси оцу стигланашел а, оцу латтел и доккха хилча, ша цхьа курси хьалаьцча. ТӀаккха فكيف بالعرش العظيم, тӀаккха доккха долу Ӏарш муха хир ду аьлла хета вайна делахь. الذي أحاط بالكرسي وبالسماوات والأرض. И курси а, и стигланаш а, латта а чулаьцна долу, ай царел доккха долу Ӏарш мел доккха хир ду аьлла хета вайна делахь. واعتقاد بعض الجهلة, тӀаккха и Ӏарша цу хьокъехь лаьцна, оцу АллахӀан хьокъехь лаьцна, цхьаболу жахӀилнех кхетам, церан дегтийшам муха бу аьлча, أن الله داخل السماء, АллахӀ стигланашна чохь ву бохуш, иштта кхетам бу-кх цу галбевллачу нехан. خطأ فاحش, боьха долу хӀума ду цара АллахӀана тӀекхуллуш дерг. فالله تعالى مستو على عرشه كما أخبر. Лекха волу, сийлахь волу АллахӀ оцу шен Ӏаршел лекхахь ву-кх иза, стигланаш чохь а вац иза. Оцу Ӏаршан тӀехь ву, лекха тӀехь ву-кх иза, иза вайна нийса кхетам болуш вай Ӏелимчу наха, сахьабашкара, Делан элчанигара иза вайна хьа ма дийццари. والعرش, ткъа Ӏарша, محيط بالجميع, массо а хӀума чулоцуш ду-кх иза, أحاط بالكرسي, курси чулоцу, وبالسماوات والأرض, стигланаш а, латта а чулоцу, ай царел доккха ду-кх и Ӏарш, ولا يعلم سعة العرش وعظمته إلا الله رب العالمين. Оцу Ӏаршан доккхал, оцу Ӏаршан шорал иза хууш дац-кх цхьа АллахӀ воцчунна, Ӏаламийн Дела волуш волу.